Nu kae dzɔ? Alo nèdi be mana ye nanea? Nu kae nèdi be mana? Mesesẽ be mi kpli Sigli minɔ go dom le tɔmumu dzi. Kpɔ zigli ma ŋuti nɔ me na. Zigli. Zigli ma ŋuti nɔ me na. Ɔnɔ ka? Enya be fiefi onya. Nka. Zigli. Enya be fiefi onya. Zigli. Enya be zigli enya be fiefi onya. Maka nye zigli. Mese ŋkɔ la hã kpɔ. Mekpɔ mi kple nye ŋkua zigli. Ne wo mele kpɔm o nye mele se. Ne mele kpɔm o. Ne medɔ akɔfa be ne ƒle atama ve nu ne mayɔ ne mate ŋu ada alɔ̃e. Akɔfa yi ʋu kekekekekeke ta mi dze ŋu hafi ava ƒia me. Ke nye meva se ko nye be ɖekakpuivi aɖe be zigli wo kpli le zɔzɔm. Akɔfa, ko nyae gblɔm mele na wò ko egbea. Medɔ adzovi ɖo ɖa gbɔ wògblɔ nya sia nya na wò gake ne megbe. Ziglia koea? Nu ka tututu dze kpɔ nèle ziglia ŋu? Be mele anyi ye ko srɔ̃nye va saba wo le gbɔwò. Srɔ̃nye eva saba eva saba nye le gbɔwò. Akɔfa, meka ɖe dzi nɔ paa, Akɔfa. Meka ɖe dzi nɔ paa. Papa, ame ka ŋdi ɔ? Nu va ya fia ko mo do agbe na mo. Nyo gbe fia, mi ga bua mo. Mi ga bua mo. Hey! Zigli! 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 Va yi tɔmɔ nɔ anyi. Wosrɔ̃ va. Ko be wogakplɔ wò wɔna ne. Wòtsɔ nya vɛ nu. Nye be mese. Nu ka le asiwò fiɔ Zigli? Akɔfa Nu ka na ti ne. ago makpɔ? Makpɔ! Meɖo gama. Nu nu ka nye le Akɔfa asiwò? na ne. Ye? Ɖoɖo gama. Aɖo kama. Ne nu ye tim mele ɖi, ele kpɔ ge, enye ame gblɔ sia. Vɔ nye velia dodo nye lo. Enye gblɔ weti be nasi na wɔ dzi nenema esia. Ne meva dzo yi ne ko meva. Abe ni afa, abe ɖo akɔmɔ nɔ aɖu. Viwo le to nɔnɔ menye ebe va ni gago va be me ɖe hã. Ha! Mikpɔ wo ɖa. Fiefi. Ah! Zigli fiefi ma. Efifi kekeke va fi nye akɔfa. Oh!